mascarillas y alcohol desinfectante. Por cierto, este alcohol es de 96 grados, por lo tanto puede ser un poco hidratante, o sea, irritante, eso, puede ser un poco irritante. Por lo tanto, recomiendo que mezcléis esto con agua y así no será tan fuerte. Por cierto, perdonadme por no subir vídeos en estos días, estos meses, ya que está muy ocupada con el instituto, con los exámenes finales y todo eso. Pero ahora que tengo todo el tiempo libre puedo subir más vídeos. Y otra cosa, dejaré en la descripción, en la cajita, el equipo que estoy utilizando, o sea, cámara, micrófono. Dejaré los links de España, Italia y Francia, ya que la mayoría de mi audiencia son de ahí. Dejad en la descripción, en los comentarios, cuál fue vuestra parte favorita de este vídeo. Mascarilla, mascarilla de protección, uso no médico, filtering half mask, non-medical use. Alta filtración, baja resistencia, más natural. Me gusta el empaque, es simple, básico, fácil de abrir, y también me gusta que te pongan las instrucciones, ya que hay personas que no se lo saben poner muy bien, por así digamos, y pues esto va bien. Perdonar por los sonidos del fondo. Este vídeo no va a ser tan largo,
hasta